ndahlala ke apho ukusuka ngela xesha ndafika ngalo. Ixolo kancinci ibhubhi ingekabaleki inokuxolela zinkokeli zam. Khange sibulise nobulisa babukeli. Hey kunzima niyabona kubi. Uthi ukusuka ngala past 4 ukuya nge-2:05 till uyofika enhlaza esibhedlele. Akuzange kubekho nomnye umuntu oyi-1 pha eofisini obhizo ukuassistayo ngalento till kude kufike lo tata. Zange bekhona tata. Kodwa uyile kubo wabaripotela. Ile kubo bonke ngabaripotela. Okay. Qhubeka tata. Ayafika ke esibhedlele unisaka ku-Ellen. Esibhedlele kwanishiya u-Ellen wathi madibaze unifonele ke ugqitywa kwakho. Ndiza kuthatha. Ngathi ndiyabulela. Ndiyabhatala ke isibhedlele ngemali yami. Yho. Esibhedlele ndiyophuma ngo-12 kwasebusuku. Zange ndihoye ngoba andinameli ondimela. Mhlawumbi yayintoni le ibangela ubungahoywa? Yayikukuba mhlawumbi uziyele esibhedlele okanye mhlawumbi yayinto yoba kwakubonakala engathi awulimalanga kakhulu? Inkokheli yam babe ndibonile bandilimele kakhulu into naba into azange ndihoyize kuba ndandizihambela nendodwa. Yes, kuba ke notata uEllen wathi akazukwazi ukundimela because yena umuntu efana uya kumela ngulo ushiyeke pha eoffice la safety office. Okay. So ndahlala ke apha ndabe sendifolena lapha ekhaya ke usisifezeka. Yes. Hey kwenzeke kanje nakanje abuze uphike ngoku uyabona nto andiboni cho. Uphi ndinza sibhedlela. Amane ke ndifonela ke manje ndifonela uzobe betho 10 no 11. Ndithi ndiselapha ndikaho. Athi ke na ke if ungaba hoywe ngomso lo nsimba isawuphinda ufumaneka kulandaba kuyo. Izawubaleka ngoba lo imehlo liyasaturate. Okay, Giko awukuyibambe nje kanjalo. Thank you so much ngokuthi usicacisele sisaqhubha ukuva apho singxamele khona singxamele wena mbukela lapha ekhaya wevusisizwe singxamele ukuva into yoba ekugqibeleni utata ilihlo lakhe lizobona noba alizobona and sifuna ukuva ireaction kamqeshi emveni kwayo yonke lento. Mhlawumbi Malekere ungakwazi ukusummarize ngokolwimi lakho please your language enzela into yoba abantu abaphaya bavele ndawo utata seyicacisile ukuthi kwenzekani kwathini. Just a 2 minutes tata. Thobela South. Yes Malekere ungaqhubeka nje ubulisa abantu bakune Limpopo whatever then sizokwazi ukuqhubeka summarize mfowethu bazokwazi abantu ukukuva ulapha. Thobela South Africa libitso la ka ke nna Malekere wa ga Mashilu Limpopo province gae ga Mashishane Glenroy ke mo ka fase ga Busisizwe TV channel. Ra se kwa story sa papa ka mokgwa se tlhalosang ka gona. Papa o go tlhofaditse ke company mo e le gore leitlho la ga le sa bona. Papa o go betse ka re ga company a leka go follow up protocol ya company bara o tlholegile go thushiwa. O ile go safety officer e tlholegile go mothusha. O ile go supervisor e tlholegile go mothusha. La bobedi papa o go betse ka re ga mmereko o ile go reng a appointiwa ka re ga ona. Papa o appointiwile as a TLB operator a appointiwa as a mechanic. O go betse a le ka gare ga mmereko o se le sengwa gago. Jalo South Africa se re bontšha gore dira mmereko o ba go hiretseng ona mo company gobane ga gore jalo company papa go betse ka mare ga yona e ka no jika ya rena a senka ra mo appointa gore a lokiše TLB re mo appointile gore a operate TLB go tlo bantse ba gore case re wine ba gagesho mara ka support ya lena re tlo e wina a senka ka tlhola ke di case tsa mokhutlo go na le papong ke ile go company ya le ka go tšhaba ka tšhelete ya gage ka itsupulla ka ba ka e kry-a tšhelete ka bua le yona. So le papa ke na le nnete ya gore re le ba company ya TV channel e ka se re palele re tlo e wina le case le papa re kgopela re a iše mo ya gage fase e ka se re palele case. What is the name of company Malekere? Busisizwe TV channel. Okay, the company was working Giko? Company ba re ke Ramdel. Ramdel. Okay, maybe Zothando singakunika ithuba lokuba nawe udlulise nje so that anyone ofuna ukuva into yokuba sithini story sika tata ukuzoma ngoku. Yes sisaqhubeka kona but